Serhat'ı bırak, Kader'i al. Ya Zeynep dışarı çıkar ya da gözümü kırpmadan yakarım seni. Sen benimle beraber mücadele etmek yerine çekip gitmeyi seçtin. Senin Zeynep abla tutmuş beni. Sen üzülme. Zeynep abla bana söz verdi. Alacak. Yine aynı şeyi yapıyorsun. Zeynep abla seni bırakmayacak. Nasıl istiyorsan öyle yap. Yine beni bırakıp gidiyorsun. Ben savaşmaktan yoruldum Zeynep. بطروح تهددها أن هي مش هتاخد قدرة غير لم تسيب صرحات. زينب بتكرر أن هي تختار قدرة وتسيب صرحات. صرحات بيتعب من معافره. هل زينب بتخط لي حاجه؟ وهل زينب هتاخد قدرة من أمه؟ صرحات هيفضل مكسور من زينب بعدما استغنت عنه. الإعلان الحلقة 26 الإعلان 1 من مسلسل ورود وذنوب.